Трудовой оҕо лааҕырын баазатыгар тэриллибит икки күннээх сынньалаҥҥа Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэх эйгэтигэр өр кэмҥэ үлэлээбит үөрэҕирии сайдарыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит бэтэрээн үлэһиттэр улуус нэһилиэктэриттэн, ыаллыы сытар улуустартан, Дьокуускай куораттан тиийэ кэллилэр. Тыһыалбыт сорукпут диэн, главное бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсүөхтэрин наада. Холобура, бэҕэһээ үөһээ Бүлүүттэн атаарарбар бэтэрээннэр көрсөн бараннар, эйигин көрбөтөҕүм 15 сыл буолла дииллэр. Хохто сүүрбэ сыл буолла дииллэр. Кырдьык ити урут бэйэлэрин кэмнэригэр бииргэ үлэлээбит дьоннорго көрүһүннэрэр механыахпа биһиги ытык иэспит тиһанныбыт. Бастакы күн ыраах айантан кэлбит дьон ирэ-хоро кэпсэтэллэригэр, билсиһэллэригэр анаммыт буоллаҕына, иккис күн аҕам саастаах дьон доруобуйаларын туругун көрдөрүннүлэр. Уонна урукку биһитини халайбыт үөрэхпит үөрэх халаатын хэвидиссейдэрэ бааллара онто астыннарда эмиэ. Валентина Сахаровна лааҕыр тэриллэригэр 81 сыллаахха аан бастакы иитээччинэн үлэлээбитэ. Онтон бүгүн кини бу лааҕырга бэйэтэ сынньана кэллэ. Валентина Сахаровна дьэ бу хас буолаҥыт кэлэҥҥит манна сынньана сылдьаҕытый? 38 сылын араат түгэр биһиги балаакканнан лааҕыр тэрийэммит, тракторынан көһөн кэлэммит оҕолору отучча оҕону сынньампыт буоллахпытына бүгүн биһиги түөрт уонтан тахха киһи бүгүн сынньана олоробут. Коллегаларбытын кытта санаа атастаһан, олох тохтуу курдукпут. Бэҕэһээ бүгүн бириэмэ кып-кылгас. Бу күн улуустааҕы кииннэммит библиотека үлэһиттэрэ анаан-минээн кэлэн урукку кэм ырыаларын ыллаабыттара ордук долгутуулаах буолла. Бу кырдьан баран биһиги дьиэҕэ олорор дьоннор маннык сэргэхситтэхтэринэ биһиги доруобуйабыт өссө тупсан, өссө сыал-сорук туруорунан өссө уһун үйэлэниэхпитин баҕарар буолабыт. Икки күн устата анаабыт курдук күннээх халлаан турда, онон ыалдьыттар чэбдик салгыҥҥа сылдьан, бэрт элбэҕи сэһэргэһэн, эһиил эмиэ көрсүөх буолан тарҕастылар. Василина Федотова, Евгения Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.